Hanifah, hidup seorang ulama yang bernama Dahri. Dahri ko, jamaah Bapak, inyo maagiah pertanyaan kapado urang banyak. A kecek e, kok iyo ado Tuhan tu, kok iyo Tuhan tu ado, a sabalun Tuhan, a sasudah Tuhan. Sudah tu, kok iyo Tuhan tu ado, indak, a di ma lo latak Tuhan tu. Sudah tu, jamaah Bapak, kok iyo Tuhan tu ado, a lo karajo Tuhan tu kini? Itu pertanyaannyo, Pak. Di sahinggo pertanyaan ko lah basebar di dalam nagari, lah tahu urang banyak sado e. Sahinggo pertanyaan ko ndak tajawek dek urang awam. Iyo ndak? Jadi ndak tajawek dek urang awam doh. Nan ditanyonyo tu barang nan indak ka mungkin bisa dijawek. Kok iyo ado Tuhan ko ado, a sabalun Tuhan, a sasudah Tuhan. Akhirnyo, jamaah Bapak, dek pertanyaan Dahri ko lah basebar di kampuang, ya, sampailah kaba ko ka ulama-ulama. Terjadilah perdebatan antaro Dahri dengan ulama. Akhirnyo, jamaah Bapak, ulama di siko ulama nan mudo-mudo. Artinyo, yang alun memahami akan ilmu hakikat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Di akhirnyo, Pak, sahinggo ulama ko tadi lah banyak nan kalah dek Dahri. Arti kalah ko ndak bisa nyo maagiah suatu alasan yang tapek, suatu jawaban yang benar untuk mangalahan pertanyaan Dahri ko tadi. Akhirnyo baa lai, dek ulama ko lah kalah pulo, datanglah ulama nan banyak ko kapado ulama nan tuo di dalam nagari tu. A tu guru dek Abu Hanifah. Disampaianlah keadaan masyarakat dan keadaan ulama nan banyak ko tadi malawan Dahri. Sudah tu, baharapanlah inyo kapado ulama nan tuo, ulama nan mudo tadi. A kecek ulama nan mudo, ulama nan banyak nan kalah dek Dahri, kalau indak engkau luruihan pahamnyo Dahri, Syekh, Buya, ya dah, mungkin sagalo umaik nan ado di dalam nagari ko akan hilang keyakinannyo kapado Allah. Takuik kami ka anyuik, gamang kami ka jatuah, buto dan saseklah seluruh masyarakat, ndak akan batuhan masyarakat lai. Baharok kami kapado engkau, Buya atau Syekh, tolong luruihan paham Dahri. Sudah tu, jamaah Bapak, malam-malam, ko ringkas hikayat, Pak. Sumbayanglah nyo duo rakaat, guru Abu Hanifah ko. Minta hidayah kapado Allah, minta petunjuk kapado Tuhan. Ha, nyo ka maadoan Dahri ko. Bisuak, ha, minta petunjuk kapado Allah. Sudah tu, jamaah Bapak, ringkas hikayat, sudah nyo sumbayang, laloklah baliau. Dalam lalok, bamimpi baliau. A mimpi baliau, bahwasonyo ado di dalam sabuah nagari batang kayu gadang, daunnyo sangaik rimbun. Ruponyo, jamaah Bapak, dalam batang kayu nan gadang, daun nan sangaik rimbun ko tadi, tibo-tibo sajo saikua babi, seekor babi, dimakanlah seluruh batang kayu nan ado, daun kayu nan ado. Dak lamo sudah tu, kalua pulo di dalam batang kayu ko seekor harimau. Di tahu harimau? Gimau baso awak, eh? Ha, iyo ndak? Dimakan pulolah babi nan mamakan daun kayu ko. Sudah tu, jamaah Bapak, dalam gimau mamakan babi ko tadi, tajagolah baliau, guru dek Abu Hanifah tadi, atau ulama nan tuo ko. Subuah masuak, sumbayang subuah. Sudah subuah, bamanuang-manuanglah baliau. A nan dimanuangannyo, dek taingek mimpi malam tadi. A ko kiro-kiro kiasan atau takbir mimpi. Ko awak ka maadoan Dahri ko, ha? Ha, gambaran mimpi tagah ko. A ko kiro-kiro kiasannyo. Sahinggo dek bamanuang tadi ndak tapacahan di dalam pamikiran baliau. Ndak nampak jalan dek ulama nan tuo ko. Ndak tahu a kiasan apo takbir mimpi ko tadi. Dalam nyo bamanuang-manuang, datanglah seorang murid beliau katiko tu beliau ko berusia 6 tahun, yang bernama Abu Hanifah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma rabbana zidna ilmana wa fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah samo-samo kito aturkan kehadirat Allah, yang mano Allah pado pagi kini masih melimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Allahu Rahman, Allahu Rahim, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, kasih-Nyo indak pilih kasih, sayang-Nyo tiada terbilang. Jadi, kapado kito nan basamo, sabagai raso syukur kito kapado Allah, marilah sajenak kito mangucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, salawat dan salam samo-samo kito mohon kapado Allah, agar disampaikan kapado arwah pucuak pimpinan umat sakalian dunia, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau Rasulullah telah berhasil mambawa kito dari alam zulumat kapado alam nur, dari agamo jahiliyah kapado Islamiyah, sebagaimano yang kito rasokan pado saat kini. Yang mana beliau Rasulullah sebagai uswatun hasanah bagi kito, dengan mentauladani sifat beliau, mudah-mudahan kito diakui sebagai umat dan mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado seluruh jamaah yang hadir. Ketek ndak tasabuik dek namo, kok gadangnyo ndak taimbauan dek gala, umumnyo jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Jadi, sabagai kato soal mukadimah salam, mangingek manimbang waktu dan keadaan kito, ambo cukuikan sademikian, kito lansuang sajo kapado inti pokok acara kito. Sebagaimano kato Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Pado diri kamu, apokoh ndak kamu caliak? Atau di dalam diri kamu, apokoh ndak kamu caliak? Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kito kaji batang tubuah kito, supayo ndak jaleh di awak nama nan diri sabana diri kito. Ah, kito simak elok-elok. Di sebagaimano di dalam kaji awak, limo pembahasan. Yang pertamo sakali, a'yan kharajiyah, sumangaik, a'yan sabitah, wujud am, wujud muhab. A'yan kharajiyah, tubuah kito nan kasa. Sumangaik nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar. A'yan sabitah, tubuah kito yang halus, si wujud am sifat Allah, wujud muhab zat Allah. Di limo kaji wak. Nah, di a'yan kharajiyah, arati apo tadi? Tubuah kito nan kasa. A'yan, nyato. Kharajiyah, di lua. Di a'yan kharajiyah, nyato di lua, mangko dinasakahan tubuah kito nan kasa. Kan iyo nyato nampak dek awak, ko dak? Bisa awak pandang jo incek mato awak, atau jo mato lahia awak, bisa lo awak raba, awak resek. Tu nan a'yan kharajiyah. Nyato di lua, dinasakahan tubuah kito nan kasa. Kemudian yang sumangaik tadi nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar. Nah, tu nan sumangaik, nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar. Nan raso sakik ko adonyo? Ado. Nan raso padiah ko adonyo? Ado. Nan raso auih jo lapa? Ado. Tampak dek awak baa bantuak e sakik padiah tu? Tampak dek awak baa bantuak e lapa jo auih tu? Indak. Jadi kesimpulan sumangaik ko apo ko? Inyo ado tapi ndak nampak. Inyo ado tapi ndak nampak. Atu nan sumangaik. Satiok insan kamil, satiok manusia yang sempurna, atau Bani Adam, anak cucu Adam, atu punyo sumangaik. Nan marasoi sakik, nan marasoi padiah, nan marasoi haus, nan marasoi lapa. Awak ambiak kini ko pisau, awak laleh jangek awak ko. Awak saik jangek awak ko. Baa raso e? Sakik. Awak ambiak asam, awak tetesan di nan wak saik tadi. Atau awak ambiak lado, awak latakan di nan wak saik tadi. Baa raso e? Padiah. Nan raso sakik ko ado? Ado. Nan raso padiah ko ado? Ado. Tampak dek awak raso sakik jo padiah ko? Indak. Di kesimpulan sumangaik tu apo? Inyo ado tapi ndak nampak. Persamaannyo roh tamyiz. Di kito ko punyo roh tamyiz. Seluruh manusia tu punyo roh tamyiz, punyo sumangaik. Katiko sumangaik ko lah abih di dalam diri manusia, ya ndak? Tu lampia tu. Ya. Lampia tu, lampia manga? Lampia pudua. Lampia mati. Ya, kalau lah ndak ado sumangaik ko lai. Ya ndak, tu lampia tu. Kini wak kali ado jo sumangaik wak lai ndak? Tu lamo lai. Kalau lah ndak ado sumangaik ko lampia. Kemudian jamaah kaum ibu dan kaum bapak, nan katigo a'yan sabitah, tubuah kito yang halus atau tubuah kito yang batin. A'yan nyato, sabitah tetap di dalam. Di kesimpulannyo apo? A'yan sabitah tu nyato di dalam, di dalam a'yan kharajiyah awak. Di tubuah yang batin awak ko sabana-bana ado di dalam tubuah nan kasa. Tu nan a'yan sabitah. Kemudian wujud am. Arti wujud ado. Am tu maknanyo melengkapi atau umum. Jadi wujud am, wujud yang umum, wujud yang melengkapi, wujud yang mencakupi. Itu nan dikatokan sifat Allah. Kemudian jamaah kaum ibu dan kaum bapak, wujud muhad, artinyo apo? Wujud yang sebenar-benarnya wujud. Atau wujud muhit, wujud yang sebenar-benarnya wujud, itu nan dikatokan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kesimpulannyo apo? Zat Allah sabana-bana ado. Ya ndak? Di nan zat Tuhan tu sabana-bana ado. Baa adonyo zat Allah, tu nan indak bisa awak kaji. Ya. Cuma baa nyo jamaah kaum bapak, kito yakini Allah itu ado. Jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basesuatu. Zat Tuhan tu ado, jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basesuatu. Wa huwa ma'akum ainama kuntum, di mano pun juo kito barado, nan Allah basarato kito. Tu nan ka awak yakini. Di ma awak barado, Tuhan tu jo awak. Baiak dalam tagak, baiak dalam duduak, baiak dalam bakarajo, baiak di sawah, baiak dalam rumah, baiak dalam lalok, yakin wak sayakin-yakinnyo Tuhan tu basarato awak. Wallahu muhitul lil alamin. Baramulo Allah meliputi sakalian alam. Tu nan ado wak. Itu nan ado Allah. Tu nan wak yakini. Ndak lo buliah wak kaji-kaji tu lai. Kok iyo do Tuhan ko bantuak sia lo lah Tuhan ko, yo. Tu lo nan awak pikia-pikian contoh, eh. Mano-mano awak di balakang dapua sorang-sorang, bapikia-pikia awak, kok iyo do Tuhan ko bantuak sia lo lah Tuhan ko, yo. Kok iyo do Tuhan ko sadang manga lo Tuhan ko, yo. Nah, iyo ndak? Kok iyo do Tuhan ko, alolah sabalun Tuhan, alolah sasudah Tuhan. Tu nan awak pikia-pikian tu ndak buliah. Kan acok basampaian, Mak. Di zaman Abu Hanifah, hidup seorang ulama yang bernama Dahri. Dahri ko jamaah ko apak, inyo maagiah pertanyaan kapado urang banyak. A kecek e, kok iyo ado Tuhan tu, kok iyo Tuhan tu ado, a sabalun Tuhan, a sasudah Tuhan. Sudah tu, kok iyo Tuhan tu ado, yo ndak? A di ma lo latak Tuhan ko? Sudah tu jamaah ko apak, kok iyo Tuhan tu ado, a lo karajo Tuhan tu kini? Ko pertanyaannyo, Pak. Di sainggo pertanyaan ko, ko lah basebar di dalam nagari, lah tahu urang banyak sado e. Sainggo pertanyaan ko, ko ndak tajawek dek urang awam. Yo ndak? Di ndak tajawek dek urang awam doh. Nan ditanyonyo tu barang nan ndak ka mungkin bisa dijawek. Kok iyo ado Tuhan ko ado, a sabalun Tuhan, a sasudah Tuhan. Akhirnyo jamaah ko apak, dek pertanyaan Dahri ko lah basebar di kampuang, yo. Ha, sampailah kaba ko ka ulama-ulama. Terjadilah perdebatan antaro Dahri dengan ulama. Akhirnyo jamaah ko apak, ulama di siko ulama nan mudo-mudo. Artinyo yang alun memahami akan ilmu hakikat, tarikat, hakikat dan makrifat. Di akhirnyo, Pak, sainggo ulama ko tadi lah banyak nan kalah dek Dahri. Arti kalah ko, ko ndak bisa nyo maagiah suatu alasan yang tapek, suatu jawaban yang benar untuk mangalahan pertanyaan Dahri ko tadi. Akhirnyo baa lai, dek ulama ko lah kalah pulo, datanglah ulama nan banyak ko kapado ulama nan tuo di dalam nagari tu. Tu guru dek Abu Hanifah. Disampaianlah keadaan masyarakat dan keadaan ulama nan banyak ko tadi malawan Dahri. Sudah tu baharapanlah inyo kapado ulama nan tuo, ulama nan mudo tadi. A kecek ulama nan mudo, ulama nan banyak nan kalah dek Dahri, kalau indak engkau luruihan pahamnyo Dahri, Syekh, Buya, yo ndak? Mungkin sagalo umaik nan ado di dalam nagari ko akan hilang keyakinannyo kapado Allah. Takuik kami ka anyuik, gamang kami ka jatuah, buto dan saseklah seluruh masyarakat, ndak akan batuhan masyarakat lai. Baharok kami kapado engkau, Buya atau Syekh, tolong luruihan paham Dahri. Sudah tu jamaah ko apak, malam-malam, ko ringkas hikayat, Pak. Sumbayanglah nyo duo rakaat, guru Abu Hanifah ko. Minta hidayah kapado Allah, minta petunjuk kapado Tuhan. Ha, nyo ka maadoan Dahri ko. Bisuak, ha, minta petunjuk kapado Allah. Sudah tu jamaah ko apak, ringkas hikayat, sudah nyo sumbayang, laloklah baliau. Dalam lalok, bamimpi baliau. A mimpi baliau, bahwasonyo ado di dalam sabuah nagari batang kayu gadang, daunnyo sangaik rimbun. Ruponyo jamaah ko apak, dalam batang kayu nan gadang, daun nan sangaik rimbun ko tadi, tibo-tibo sajo saikua babi, seekor babi, dimakanlah seluruh batang kayu nan ado, daun kayu nan ado. Ndak lamo sudah tu, kalua pulo di dalam batang kayu ko seekor harimau. Di tahu harimau? Gimau baso awak, eh. Ha, iyo ndak? Ah, dimakan pulolah babi nan mamakan daun kayu ko. Sudah tu, jamaah bapak, dalam gimau mamakan babi ko tadi, tajagolah baliau guru dek Abu Hanifah tadi, atau ulama nan tuo ko. Subuah masuak, sumbayang subuah. Sudah subuah, bamanuang-manuanglah baliau. A nan dimanuangannyo, dek taingek mimpi malam tadi. A ko kiro-kiro kiasan atau takbir mimpi. Ko awak ka maadoan dari ko, ha? Ha, gambaran mimpi tagah ko. A ko kiro-kiro kiasannyo. Sahinggo dek bamanuang tadi ndak tapacahan di dalam pamikiran baliau. Ndak nampak jalan dek ulama nan tuo ko. Ndak tahu a kiasan apo takbir mimpi ko tadi. Dalam nyo bamanuang-manuang, datanglah seorang murid beliau, katiko tu beliau ko berusia 6 tahun, yang bernama Abu Hanifah. Dicaliak dek Abu Hanifah ko, Buya sadang duduak-duduak ko di mihrab. Ha, caro awak di kampuang ko, sadang duduak-duduak di mihrab pagi-pagi sudah sumbayang subuah. Nampak dek Abu Hanifah ko ditanyo, "Buya, kok jauah bana pikiran Buya? Kok panjang bana pikiran Buya? Kok jauah bana manuang Buya? Apo bana nan Buya pikian, apo bana nan Buya manuangan?" Lansuanglah guru beliau ko manjawab. A kecek ulama tuo, guru di Abu Hanifah, "Ya Hanif, engkau nan diagiah hidayah oleh Allah, malam tadi ambo mamimpi takah ko, ko mimpi ambo. Kiro-kiro engkau nan diagiah patunjuak dek Tuhan, apokoh kiasan, apokoh takbir mimpi ambo ko? Tolong agiah kiasan, tolong agiah takbir. Engkau nan diagiah patunjuak oleh Allah." Kemudian jamaah kaum ibu bapak, manjawablah di saat itu Abu Hanifah, a kecek Abu Hanifah, "Ya Syekh, ya Guru, dengan izin engkau, izinkanlah ambo magiah kiasan takbir mimpi engkau. Adopun kayu gadang di tangah nagari, itu adolah agamo. Adopun daun nan sangaik rimbun, itu adolah umat. Adopun saikua babi nan mamakan daun kayu ko, itu adolah dahri. Adopun saikua harimau nan kalua dari batang kayu tadi, nan mamakan babi tadi, atu ambo," kecek Abu Hanifah. "La takhaf wa la tahzan, jan takuik, jan ganta. Nah kito adoan dahri tu, nah kito pelokan paham dahri tu." Aku angka madoan seminar, Pak, debat ilmu. Akhirnyo jamaah kaum bapak, sanang ati guru, sanang ati syekh. Sudah tu jamaah kaum bapak, ringkas hikayat, pendek carito, hadirlah guru beliau ko dengan Abu Hanifah. Katiko itu Imam Dahri akan maadoan, a namo ko, tanyo jawab. Diringkas hikayat, tagaklah Imam Dahri ko ka podium. Curang onde baceramah, naiak ka ateh podium atau ka ateh meja. Duduak di ateh kursi. Lah duduaknyo di ateh kursi, diagiahlah pertanyaan nan tigo ko kapado urang banyak. Eh, sagalo kito nan hadir, kok iyo ado Tuhan tu, kok iyo Tuhan tu ado, cubo lapehan tanyo ambo nan tigo ko. Partamo sakali, kok iyo ado Tuhan tu, Tuhan tu ado, a sabalun Tuhan, a sasudah Tuhan. Kemudian jamaah bapak alai, kok iyo Tuhan tu ado, di ma latak Tuhan tu? Kemudian nan katigo, a pertanyaan, kok iyo Tuhan tu ado, sadang manga Tuhan tu kini? Bi tamanuang urang banyak sudah. Tamasuak guru Abu Hanifah ko tadi, tadiam. Yo ndak? Dek lah tadiam jamaah bapak, ndak surang juo nan manjawek, pendek hikayat, manunjuaklah Abu Hanifah. Katiko tu nyo duduak di pintu, dakek tarompa je duduak aja. Manunjuak, eh. Paja ngenek manunjuak kan. A kecek Abu Hanifah, "Ya Dahri, izinkanlah ambo manjawek pertanyaan engkau." Dicaliak dek Dahri ko, rupo paja ketek je nan manunjuak je. Duduak lo di dakek tarompa tu. A kecek Dahri, "Baa ang ka manjawek pertanyaan den? A nan ka tantu di ang, ang paja ngenek ko mah," kecek Abu Hanifah. "Kini takah ko lah Dahri," kecek Abu Hanifah. Cubo ulang partanyaan engkau baliak. Nan partamo, a yang kau tanyoan. Jadilah. A kecek dari kok iyo Tuhan tu ado, a sabalun Tuhan, a sasudah Tuhan. Jawab aku, Pak. Oh, itu partanyaan engkau, kecek Abu Hanifah. A kini cubo angkek tangan engkau. Diangkeklah tangan Dahri ko. Bara buah anak jari engkau? Limo buah. Sabalun ampu apo? Indak doh. Sudah kalingkiang? Indak. Limo anak jari engkau. Nan partamo apo? Ampu. Nan tarakhir apo? Kalingkiang. A sabalun ampu ko apo? Kecek Dahri, kecek Abu Hanifah. Indak? Ndak ado doh, kecek Dahri. Sudah kalingkiang ko apo? Ndak lo ado. Cubo engkau manuang-manuang bana elok-elok, engkau rasoan, engkau pandang sacaro batin, yo ndak? Sabalun ampu ko ado apo indak? A kecek Dahri, ado. A tu udara. Sudah kalingkiang ko? Ado. A tu udara. A nan kecek Abu Hanifah, alun jo sadar engkau lai Dahri. A tu nan ado Tuhan. Indak baawa, indak baakhir. Indak bamulai, indak bakasudahan. Tapi nyo ado, indak lo tampak, indak lo bisa dicaliak. Cuma banyak dirasokan keadaan, keberadaan Allah tadi. A tu nan ado Tuhan. Indak baawa, indak baakhir. Indak bamulai, indak bakasudahan. Di Allah badiri dengan sendirinyo. Ndak ado urang nan manjadiannyo, ndak ado awa. Kalau ado awa, baawa, baakhir, bamulai, bakasudahan. Tamanuanglah Dahri. Ah, jadilah. Ko lain lo paja ketek aku mah. Ngenek-ngenek dong kaladi kiro, ngenek-ngenek lado padi kiro, gitu ya dah. Lain lo paja ketek aku. Ah, jadilah. Kini ko lah lapeh pertanyaan engkau, pertanyaan ambo nan pertamo, logis jawaban engkau. Ah, kini, jawek tanyo ambo nan duo. Kok iyo ado Tuhan ko, dima latak Tuhan tu? Ko kecek Dahri, dima latak Tuhan tu? Sudah tu jamaah ko nampak, dijaweklah tanyo ko dek Abu Hanifah. Dahri, kalau ambo caliak kini ko di ateh meja engkau ado talatak sabuah gelas. Di dalamnyo baisi aia susu nampak dek ambo. Ambo batanyo kapado engkau Dahri, nan aia susu ko baa raso e? Kecek Abu Hanifah. Dijaweklah dek Dahri, manih, kecek baliau. Nan ambo tanyoan kapado engkau, nan aia susu ko kan iyo manih, Pak. Nan ambo tanyoan kapado engkau Dahri, nan manih tu dima latak e? Sabalah ka ateh aia ko, apo ko sabalah ka bawah aia? Sabalah suok aia ko, apo sabalah kida aia? Ah, kecek Dahri, indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak di kida. Banyak meliputi sakalian aia tu, kecek Dahri. Ah, jawek Abu Hanifah, a tu nan Allah. Di Allah tu Dahri indak batampek doh. Indak di ateh, indak di bawah. Indak di suok, indak di kida. Indak di langik, indak di aras, indak di bumi, indak. Banyak Allah tu. Wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sakalian alam. Indak batampek Tuhan tu doh. Ako kadang-kadang urang sakik, urang sakik, dikeceknyo Tuhan di ateh aras. Duduak di ateh aras. Duduak tu takah manusia duduak. Ako jamaah ko nampak, ako bisa dipertanyaan kaji ko. Jadi Tuhan tu ndak batampek. Indak di langik, indak di bawah, indak di bumi, indak di aras, indak di kaki, indak di tangan, indak di mato, indak di talingo. Banyak. Wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sakalian alam. Tu ado Tuhan. Tamanuanglah Dahri ko. Lain lo paja ketek aku mah. Kenek-kenek lado padi paja aku kiro. Ah, jadilah. Kini pertanyaan yang katigo, kok iyo ado Tuhan tu ado? A karajo Tuhan tu kini? Kecek Abu Hanifah. Kecek Dahri. Dijaweklah tanyo baliau ko dek Abu Hanifah. Ah, kecek Abu Hanifah, "Oi Dahri, Nan biaso e, sapanjang alam nan nyato mangatoan, ya ndak? Nan biaso e, adaik urang baguru jo bamurik, wah, nan biaso e, guru magiah kaji ka murik. Ya ndak? Kini nampak dek ambo lah tabaliak ko. Guru batanyo ka murik, "Engkau duduak di ateh mimbar, engkau duduak di ateh kursi, kami duduak di bawah sado ko. Kami ko jamaah engkau, engkau ko guru kami." Ah, nan biaso ba, guru magiah kaji ka murik, ah, kini lah tabaliak mah, kecek Abu Hanifah. Ah, guru nan batanyo ka murik. Dek mandanga takah tu, oh, takah tu diang, eh. Ah, jadilah, bialah den turun ka bawah. Naiaklah ka ateh mimbar ko, kecek Dahri. Naiak, turunlah Imam Dahri ka bawah, naiaklah Abu Hanifah ka ateh mimbar. Lah tibo Abu Hanifah di ateh mimbar, ah, kecek Abu Hanifah, "Wahai Dahri, cubo ulang partanyaan kau baliak. Kok iyo Tuhan tu ado, a karajo Tuhan tu kini?" Ah, kecek Abu Hanifah, "Alun juo yakin waang lai karajo Tuhan tu kini. Ko karajo Tuhan kini manurunkan yang batil, manaiakkan yang hak. Engkau sasek turun di ateh mimbar ka bawah, dan ambo betul naiak dari ateh mimbar, dari bawah ka ateh mimbar." Ah, kuaso sia tu? Kuaso Allah. Nan manurunan Dahri ko dari mimbar sia? Kudarat Allah. Nan manaiakan Abu Hanifah ka ateh mimbar sia? Kuaso Allah. Bautama luang Dahri di sinan, jamaah ibu bapak. Di kesimpulannyo apo? Nan ado Allah tu ndak buliah wak kaji doh lai. Nah, cuma banyo wak yakini, sayakin-yakinnyo dengan hakul yakin bahwasonyo Allah itu ado. Jauah ndak baantaro, dakeknyo ndak basasuatu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, di mano pun juo kito barado, nan Allah basarato kito. Di sainggo diagiahlah pantun di dalam naskah tarikat, jamaah ibu bapak, a pantun e, "Tanam paku cari paku, paku barado di nan tarang. Carilah aku, carilah aku, aku barado di nan tarang." Di kesimpulannya apo? Baa kok jauah bana awak mancari Tuhan, caliaklah ka dalam diri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pado diri kamu, apokoh ndak kamu caliak? Tu kaji awak. Nah, kemudian baramulo tubuah duo parakaro. Wak salasin tubuah lu, tu nan tubuah. Nan partamo a'yan kharajiah, nan kaduo a'yan sabitah. A'yan kharajiah tubuah kito nan kasa. Iyo ndak? A'yan sabitah tubuah kito yang halus atau tubuah kito yang batin. Di a'yan kharajiah tubuah kito nan kasa, a'yan nyato kharajiah di lua, di a'yan sabitah, a'yan kharajiah nyato di lua, dinasakahan tadi tubuah nan kasa. Lah, anasirnyo ampek. Manyo? Nah. Api, angin, aia, tanah. Iyo ndak? Ampek tu. Api sakalian darah pado kito, angin sakalian urek pado kito, aia sakalian tulang pado kito, tanah sakalian dagiang pado kito. Itulah anasir a'yan kharajiah tubuah kito nan kasa. Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dagiang. Nah, cubo pandang. Caliak tubuah nan kasa awak, ado ndak nan ampek ko di dalam e? Ado darah? Lai. Ado urek? Lai ado tulang dalam tubuah awak? Lai ado badagiang dalam tubuah awak? Itu nan makna anasir, persusunan atau unsur nan tasusun. Di kesimpulannyo apo? Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dan dagiang. Langkoknyo kaampek-ampeknyo, basusunnyo di dalam tubuah awak nan kasa, a namo e, itu nan dikatokan a'yan kharajiah, tubuah kito nan kasa. Nah, kemudian jamaah bapak, kito kaji sifat nan ampek. Nan sifaik api tagak badiri batu. Nan sifaik angin rukuak. Nan sifaik aia sujud. Nan sifaik tanah terhampar atau duduak. Ko. Di kesimpulannyo apo? Indak dapek tidak, tubuah nan kasa wajib ditagakan, wajib dirukuakan, wajib disujudan, wajib diduduakan. Tu guno sumbayang. Ha. Kemudian jamaah kami bapak, kito naiakan kaji. Naiak kaji, gaibkan tanah kapado aia, gaibkan aia kapado angin, gaibkan angin kapado api. Arti gaib tu apo? Lenyap atau hilang. Lenyap di siko ko baa ko? Hilang di siko ko baa ko? Hilang di dalam pangana awak atau di dalam hakikat awak. Di artinyo apo? Indak tanah melainkan aia, karano aia dahulunyo. Indak dagiang melainkan tulang, tulang dahulunyo. Indak pulo aia melainkan angin. Jamaah kami bapak, indak pulo aia melainkan angin, karano angin dahulunyo. Artinyo apo? Indak pulo tulang melainkan urek, karano urek dahulunyo. Kemudian jamaah kami bapak, indak pulo urek melainkan darah, atau indak pulo angin melainkan api, api dahulunyo. Indak pulo urek melainkan darah, darah dahulunyo. Indak pulo darah melainkan a'yan sabitah, karano a'yan sabitah dahulunyo. Di kesimpulannyo apo? Indak tanah, indak aia, indak angin, indak api, indak dagiang, indak tulang, indak urek, indak darah. Berarti indak tubuah nan kasa, melainkan a'yan sabitah, melainkan tubuah kito yang halus atau tubuah kito yang batin. Di apo makna tu? Indak kan berfungsi tubuah nan kasa kalau ndak ado tubuah yang batin. Indak kan mangarik tubuah nan kasa kalau ndak mangarik nan batin. Indak kan ado tubuah nan kasa kalau ndak ado dahulu nan batin. Ha, tu duduak salangkah pandang. Kemudian jamaah kami bapak, nan a'yan sabitah, tubuah kito yang batin, tubuah kito yang halus, anasirnyo ampek pulo. Mano nan ampek? Ha, mano nan ampek? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud? Ado. Ilmu, nur, syuhud, makna. Nah, di wujud ado. Apo yang ado di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus, apo naiak kaji wak? Ilmu tahu apo yang tahu di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus. Nur bercahayo apo yang bercahayo di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus. Kemudian syuhud mamandang apo nan mamandang di a'yan sabitah di tubuah kito yang halus. A naiak kaji awak. Wujud a'yan sabitah wujud Allah. Ilmu a'yan sabitah ilmu Allah. Nur a'yan sabitah cahayo Allah. Syuhud a'yan sabitah pandangan Allah. Di kesimpulannyo apo? Indak pulo tubuah kito yang batin, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, baduduak kaji tu. Ba manuduak paham tu. Indak tubuah yang batin melainkan Allah. Awak Tuhan tu? Ha? Indak. Jan cubo-cubo lo jadi Tuhan. Babayo karajo tu. Nah, jadi artinyo apo, jamaah kami bapak? Indak tubuah yang batin melainkan Allah. Kito ambiak wujud tadi. Arti wujud apo? Ado. Di sia nan ado pado hakikinyo Allah. Nan a'yan sabitah tubuah kito yang batin ko ba, diadoan mangkonyo ado. Indak, diadoan mangkonyo ado. Di nan ado hakiki Allah. Tubuah yang batin ko diadoan mangkonyo ado. Atu makna wujud tadi. Di wujud a'yan sabitah wujud Allah, adonyo tubuah yang batin diadokan Allah. Tu mangko kecek kaji awak, Atau kato Nabi, hadis Nabi, a kato Nabi, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Artinyo apo tu? Matikan diri kamu sebelum kamu mati. Di baa caro mamatikan diri sabalun mati? Mamandang kapado diri, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di artinyo apo? Indak ado dayo, indak ado kekuatan, indak ado upayo, indak, melainkan dayo sia, kekuatan sia, kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kito duduan, a nan wak duduan, indak ado dayo tubuah nan batin, indak ado kekuatan tubuah yang batin, indak ado upayo tubuah nan batin, melainkan dayo sia, kekuatan sia, kekuatan Allah. Nah, indak kuaso tubuah yang batin, melainkan kuaso Allah. Indak ka manggarik tubuah yang batin, kalau ndak digarikkan Allah. Ah, di sinan wak duduan hakikat kito jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Tu makna wujud tadi. Di wujud a'yan sabitah wujud Allah. Adonyo tubuah yang batin kito ko diadokan Tuhan. Tahunyo tubuah yang batin ditahukan Allah. Jadi, kalau kito ambiak ilmu, arti ilmu tu tahu. Sia nan tahu pado hakikinyo? Allah. Kito ko baa ko? Diagiah tahu, mangkonyo tahu. Diagiah ilmu, mangkonyo ilmu. Sebagaimano kato Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalil." Indak Aku datangkan akan kamu sebuah ilmu, kato Allah, kecuali saketek. Dek saketek nan dititiakan Tuhan tu lah mangko jadi wak tahu. Kalau ndak dititiakan dek Tuhan itu, tu ndak akan tahu awak jamaah ko, Pak. Kalau awak ambiak contoh nak, katiko Allah menciptakan Adam, kemudian jamaah ko, Pak, para malaikat membantah Allah, indak, inyo maraso lebih tahu, inyo maraso lebih pantas sebagai khalifah di muka bumi, kemudian diadoanlah debat dek Tuhan, debat diadoan dek Tuhan kini ko sagalo alek bumi, indak, alek bumi, bawang merah, bawang putiah, sanduak, baliuang, sagalo macam, indak, lado, garam, indak, dilatakan di muko urang baduo ko. Kemudian, pertanyolah pertamo Tuhan dulu, ah, kecek Tuhan, "Wahai para malaikat, cubo jalehan namo ciek-ciek ko." Yo, ko lah tonggok, Pak. Ndak tantu ciek jo nan ka disabuik dek malaikat. Kemudian ditunjuak Adam lai. "Wahai Adam," kato Allah, "cubo jalehan, ah, namo-namo nan ado di adapan kalian ko." Baru di situ Adam bakato, dek karano apo? Lah Allah titiakkan ilmu ka dalam hati Adam. Ah, kecek Adam, iko namo bawang merah, iko bawang putiah, iko baliuang gadang, iko baliuang ketek, iko sanduak namo. Baru tamanuang dan tasungkualah para malaikat. Bakatolah para malaikat, ah, kato para malaikat, "Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim." Maha suci Engkau, ya Allah. Indak ado jinis ilmu bagi kami, ya Allah, kecuali ma yang Engkau ajarkan kapado kami. Illa ma 'allamtana, kecuali ma yang Engkau ajarkan kapado kami. Di artinyo apo? Indak ado jinis ilmu di dalam hati kito kalau ndak dititiakan Allah ka dalam batin kito. Ah, tu nan ka kito duduakan. Hilangkan kebesaran di dalam diri awak, wujudkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito ndak tahu, cuma banyo diagiah tahu dek Tuhan mangko tahu. Kito ndak berilmu, cuma banyo diagiah tahu, diagiah ilmu, mangkonyo berilmu. Tu duduak kaji tu. Nah, kemudian jamaah ko, alai, nur bercahayo, sia nan bercahayo? Allah. Suhud mamandang, sia nan mamandang? Allah. Kito ko baa ko, dipandangkan mangkonyo mamandang, dipancaliakan mangkonyo mancaliak. Kalau ndak dipandangkan Allah, kalau ndak dipancaliakan Allah, ndak akan bisa kito mancaliak. Ah, baitu duduak kito di dalam hakikat kito kapado Allah. Hilangkan kebesaran di dalam diri awak, wujudkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalian paham atau tidak? Nah, jadi jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kito babaliak-baliak kapado pangajian kito. Jadi, wujud a'yan sabitah wujud Allah. Ilmu a'yan sabitah ilmu, nur a'yan sabitah cahayo, syuhud a'yan sabitah pandangan Allah. A'yan sabitah manganduang si wujud am. Tubuah kito yang batin manganduang di dalamnyo sifat Allah. Yang si wujud am sifat Allah tadi meliputi pulo tubuah kito yang batin. Kalau ambo agiah contoh ndak? Acok ambo agiah contoh, galeh jo aia. Tu mampin paham wak. Awak misalkan galeh tu a'yan sabitah, a'yan sabitah apo tadi? Tubuah yang batin. Awak misalkan aia dalam galeh tu sifat Allah atau si wujud am. Kaji wak apo? A'yan sabitah manganduang si wujud am. Berarti galeh manganduang aia. Kemudian kebalikannyo apo? Si wujud am meliputi a'yan sabitah. Aia tadi meliputi galeh. Katiko galeh tu kosong, alun ado aia dalam galeh, a namo? Galeh, tolong ambiakan galeh. A nan tibo? Yo, galeh nan tibo. Iyo ndak? Katiko galeh ko lah manganduang aia, katiko galeh ko lah barisi aia, sainggo tarjadilah parubahan pandang, tolong ambiakan aia. Katiko kito mamandang tolong ambiakan aia, apokoh aia sajo nan tibo, apokoh jo galeh-galeh tabaok? Jo galeh-galehnyo tabaok. Di kesimpulannyo, jamaah Golpak, kama kito mamandang, ka galeh ko kapado aia? Kapado aia. Itulah nan diri sabana diri. Buluah bukanlah buluah, di dalam buluah pandan baduri. Tubuah bukanlah tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Awal Muhammad, akhir Muhammad, zahir Muhammad, batin Muhammad. Ah, tu nan wak duduakan di dalam hakikat kito. Ah, di situlah terjadinya sifat Allah nan tujuah. Manyo nan tujuah? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Hayat, hidup. Sia nan hidup di tubuah kito? Si wujud am tadi. Sia si wujud am? Sifat Allah. Ilmu, tahu, sia nan tahu di tubuah kito? Si wujud am. Kudarat, kuaso, sia nan kuaso di tubuah kito? Si wujud am. Iradat, bakandak, sia nan bakandak di tubuah kito? Si wujud am. Samak, mandanga, sia nan mandanga di tubuah kito? Si wujud am. Kalam, bakato, sia nan bakato di tubuah kito? Si wujud am. Sia si wujud am? Sifat Allah. Lah sampai kaji awak tu? Alun, wak tingkek satingkek lai. Tu tibo di rantiang, Bu. Alun sampai ka pucuak lai. A pucuak e? Hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu. Kudarat si wujud am, kudarat. Iradat si wujud am, iradat Allah. Samak si wujud am, samak Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Indak salah kecek kaji awak. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Siapa yang mengenal akan dirinya, berarti dia mengenal akan Tuhannya. Di sia nan mangana diri, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Baa manuduakan hakikat wak tu? Dikana diri wak, wak ko Tuhan, takah tu? Indak. Di sia nan mangana akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhan, artinyo apo? Kambali wak kapado sifat makni nan tujuah. Ma sifat makni nan tujuah? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Ah, sifat makni nan tujuah ko, nan tajali ka dalam tubuah kito yang batin, yang terjali tu ado sakah tadi bayang-bayang. Nah, jadi jamaah berapa? Artinyo apo? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam, indak kito nan punyo. Sia nan punyo? Allah. Di kesimpulannyo apo tu? Kito hidup dihidupkan Allah. Kito tahu ditahukan Allah. Kito bakato, kito bakuaso dikuasokan Allah. Kito bakahandak dipakandakan Allah. Kito mandanga dipandangakan Allah. Kito maliek dipancaliakan Allah. Kito bakato diperkatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duduakan tu di dalam hakikaik awak. Pasangan tu saban ari saban malam. Di baa caro mamasangannyo, sagalo aktivitas nan wak buek, bajalan wak kini ko dari rumah, yo ndak, pai wak ka pasa Kampuang Galapuang, sipeda didayuang, gas Honda dipiuah, jamaah goropak, tabana di dalam ati wak katiko wak mandayuang sipeda, bukan awak nan kuaso, tapi banyo dikuasoan mangkonyo kuaso. Dek kudarat Allah mangko bisa kaki wak mandayuang sipeda. Dek kuaso Allah mangko bisa tangan wak mamiuah gas. Dek kuaso Allah mangko bisa kaki wak mamijak rem. Dek kuaso Allah mangko bisa kaki wak manakan gigi. Atakah tu hendaknyo pandangan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kan ndak ado awak tu, dak? Kuaso Tuhan. Jadi, ndak ubahnyo kito ko seperti patuang. Ya, tubuah awak ko ndak ubah seperti patuang. Kalau ndak ado jamaah ko nampak nan manggarikan patuang tu, ndak ka manggarik patuang tu. Ndak ubah lo seperti umbu-umbu di sawah. Di tahu awak umbu-umbu di sawah? Babaju lo, eh. Eh, nah. Bagian lo kapalo tu. Ah, kapalo, eh. Kami sompong. Tu umbu-umbu dalam sawah tu, ah. Eh, nah. Babuek kini ko kayu tu, ah. Basupang lo. Bagian lo nyo babaju. Mangicuah namo tu. Mangicuah buruang, ya dah. Ha, tu nan umbu-umbu dalam sawah. Umbu-umbu dalam sawah tu jamaah ko nampak, kalau ndak digarikan dek awak di lua, amuah manggarik. Bagian tali tu, ah, baganyuak. Ha. Ya ndak? Bagian lo lonceng saketek di kapalo umbu-umbu tu. Diendek dek awak, model ka bagoyak be. Ha, ya ndak? Manggarik, eh, dioyak dek awak. Manggarik lo umbu, manggarik lo umbu. Ah, baitulah kiro-kiro jamaah ko nampak. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka tibo awak ka Kampuang Galapuang. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka sudah dek awak sawah satumpak. Kalau ndak dek kudarat Allah, ndak ka bisa awak tibo ka siko. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka bisa awak manggiliang lado. Kalau ndak dek kuaso Allah, ndak ka masak gulai sabagalano, sakuali. Ah, baitu duduak awak di dalam hakikat. Kalau lah takah tu duduak awak di dalam hakikat, jamaah ko nampak, barati lah jo Tuhan awak tu mah. Ha? Jadi jamaah ko nampak, baliak awak baliak, awak main langsuang aja, Bang. Sababnyo, beko masuak zuhur tu, Bang. Nah, jadi jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, di sinan kito dudukan paham kito. Nah, di siko kito dudukan hakikat kito. Jadi artinyo apo? Hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu Allah. Kudarat si wujud am, kudarat Allah. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Di hayat, arti hayat tu apo tu? Hidup. Sia nan hidup pado hakikinyo Allah. Kito ko baa ko? Dihiduikan mangkonyo hiduik. Di jamaah ko nampak, dihiduikan mangkonyo hiduik. Bukan hiduik salamo-lamo awak di dunia ko. Ado babateh hiduik awak di dunia ko. Yo ndak? Kan lah nampak dek awak bara banyak urang nan lah dahulu daripado awak. Kok inyo nan punyo iduik mungkin ndak ka mati doh. Tapi dek karano iduik ko punyo Allah, awak ko hanyo dihidupkan, maso kehidupan awak tu ado batasan, jamaah ko ibu nampak, babateh lo, had kutikonyo ado, yo ndak? Di kapado kito nan basamo, sabalun had kutikonyo tibo, aja tu sampai bilangan sudah, Sabalun urang mananam, datang mamupuik, urang maanta, datang manjapuik, urang punyo datang maambiak. Salagi diagiah awak nikmat hidup, pagunoan sabaik mungkin sabalun kito innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau lah mati, indak bisa awak manga-manga lai. Wakatu iduik ko lah wakatu nan sangaik gadang di awak untuak mampagunoan dan mamparsiapkan parbekalan nan ka kito bawa ka kampuang akhirat. Sabagaimano kato Nabi, "Hayataka qabla mautika." Pergunakan waktu hidup engkau sebelum datang waktu mati. Kan yakin awak mati sadonyo, nak? Kadang-kadang kan ado bantuan nan indak ka mati lai bantuan. Jadi jamaah Bapak, sabalun nasi manjadi bubua, aia tocoh ka ilia, sabalun sasa tumbuah, tu nan awak pagunoan sabaik mungkin. Sebab nanti di akhirat ko, dalam keterangan kaji jamaah Bapak, ado ampek alasan bagi kito umat, katiko nanti di padang mahsyar, indak, di mahkamah Allah tu, yang manjadi alasan di umat katiko ditanyo dek Tuhan. Ya. Partamo, jamaah Bapak, ditanyo kelompok apo? Awak ko bakelompok-kelompok nanti ko. Nah, wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, ya ndak? Samaso engkau di dunia, lah diparintah, baa mangko parintah ndak dikarajoan? Ya ndak? A kecek umaik ko, apo alasan umat di saat itu? Baa ambo ka mangarajoan parintah Engkau, ya Allah? Ambo ko bisnismen. Ha, bisnismen ko ditau awak ko, urang paliang sibuk di dunia. Ya ndak? Urang banyak bisnis, banyak usaho, pengusaha gadang. Dima ka talakik di ambo mangarajoan parintah Engkau? Ya ndak? Ambo ko urang paliang kayo. Dek kayo ambo, dek banyak bisnis, dek banyak karajo, sahinggo ndak takarajoan parintah Engkau. Sibuk dek ngurus karajo ambo. A kecek Tuhan, oh baitu. Kok takah tu bana kayo ang, ma nan kayo bak ang dengan hamba Aku, kato Allah, yaitunyo Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman tu paliang kayo, eh. Istana tabuek dari ameh, janjang dari intan berlian. Pokok ndak ado yang manandingi kekayaan Sulaiman, jamaah Bapak, inyo nan paliang kayo. Di saat itu, dek ado perbandingan dek Tuhan, eh, ndak? Inyo ko maraso diri kayo ko. A kecek Tuhan, ma nan kayo engkau dengan hamba Aku Nabi Sulaiman alaihissalam? Nabi Sulaiman ko urang kayo, haratonyo banyak, bisnisnyo banyak, karajonyo banyak, usahonyo banyak, tapi tetap juo malakukan parintah Aku, kato Allah. Baru di sinan awak ndak ado jawek. Baru di sinan tumbuah penyesalan. Sudah tu baliak, ya Allah, baliakan baliak ka dunia. Farji'na, baliakan baliak ambo, ya Allah, ka dunia. Ambo bana taat lai. Parintah Engkau ambo laksanakan lai. A kecek Allah, la yarji'un, indak jenis kembali. Nasi lah manjadi bubur. Ado tadanga dek urang nan mati tu baliak ka dunia baliak? Ha? Itu jadi antu tu, parangai tu. Sudah tu, beko tibo lo Tuhan mananyo. Sakalompok lai siak golongan lo. Wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, baa mangko ndak sumbayang, baa mangko ndak karajoan parintah-Ku di dunia? Iyo ndak, baa ko ndak engkau tinggakan larangan-Ku di samaso di dunia? A kecek umaik ko, baa ambo ka mangarajoan parintah Engkau? Baa ambo ka malaksanakan parintah Engkau? Samaso di dunia ko, ambo urang bansaik maideh. Rupo bansaik ko jadi alasan tu kiro, eh. Ya ndak? Ambo urang paliang susah di dunia, lonjak lotong kin kamari dek mancari kepeng, indak, supayo batahan iduik, ndak takaro, ndak talakik mangarajoan parintah Engkau. A kecek Tuhan, wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, nama nan bansaik engkau dengan hamba Aku, Nabi Isa alaihi salam? Nabi Isa ko paliang bansaik. Ayah ndak ado, nyo tingga di mihrab musajik. Nabi Isa ko paliang bansaik nyo. Nyo tingga di mihrab musajik. Ha, beko sakali sabulan datanglah para malaikat mambawa makanan dari sarugo, maanta makanan ka Isa, baru nyo dapek makan. Ha, kecek Tuhan, sadangkan Isa, ayah ndak ado, yo ndak? Induak urang bansaik, nyo tingga di mihrab musajik, kadang makan, kadang indak, lai tetap juo taat kapado Aku. Ah, di sinan awak ndak ado jawek, ndak ado alasan. Ah, kecek awak lai, "Ya Allah, farji'na, baliakan baliak, ya Allah, ka dunia. Perintah Engkau kami laksanakan, ya Allah." Ah, kecek Tuhan, "La yarji'un, indak jenis kembali, nasi lah manjadi bubur, aia lah tocoh ka ilia." Ngawak lai. Kan ado manga-manga tu lai dah. Ha, manyasa lai. Tibo lo, tibo lo ciek lai, ka golongan ciek lai, ka kalompok ciek lai. Wahai umat Muhammad, wahai umat Adam, baa mangko ndak kau karajoan parintah Aku samaso di dunia? Alasan umaik ko tadi, baa ambo ka mangarajokan parintah Engkau, ambo ko urang paliang rancak di dunia. Nah, urang rancak ko, babayo lo karajo urang rancak. Dek mati ka rancak aja. Ambo urang paliang rancak di dunia. Karajo ambo, a namo ko, manghibur urang. Yo ndak? Mungkin kamari babadak sagalo macam lah. Karajo mah jadi a namo tu, artis kini tu, ha. Yo ndak? Ha, sibuk dek karajo tu yo tu nyo. Badak maha, yo ndak? Lulur maha. Ha, dima ka talakik mambasuah muko. Yo ndak? Sudah syuting, syuting tu baliak beko. Ha, sudah iko, turun pangguang, naiak pangguang lo baliak. Ndak talakik di ambo mangarajokan parintah Engkau. Ha, kecek Tuhan, wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, nama nan rancak kalian dengan hamba Aku, dengan Nabi Yusuf alaihi salam? Awak tu ka bara bana rancak awak deh. Kok rancak bana awak kini ko, ah, rancak dek badak je lah. Nabi Yusuf tu yo bana rancak. Indak, Nabi Muhammad ibaratkan matoari, Yusuf ibaratkan rembulan. Tanama-nama tu nyo. Dek karancakan Nabi Yusuf, jamaah ko nampak, sagalo induak di Mesir tu paniang mancaliak Yusuf. Yo ndak? Induak angkeknyo, bini Fir'aun, Zulekha, jamaah ko nampak. Ha, yo ndak? Zulekha tu mabuak mancaliak Yusuf. Oh, hikayat Yusuf ko panjang ko. Nabi Yusuf ko dulu dibuang dek saudaro e. Yo ndak, ka dalam sumua. Masuaklah Yusuf ko ka dalam sumua, dicampakan ka dalam sumua. Dikecekan dek saudaro ko tadi, asa pakeknyo basamo-samo, Yusuf dimakan rimau. Tapi sabana-bana, Nabi Yusuf ko dicampakan ka dalam sumua. Ah, dilepuang jo darah, dicaliakan, ko darah Yusuf, ko rimau nan ka mamakan Yusuf. Sudah tu jamaah ko nampak, dalam Yusuf ko dalam sumua, yo ndak? Lalulah saudagar, katiko lalu tadangalah suaro tangisan urang manangih dalam sumua ko tadi, tu bunyi urang bunyi. Didanga ko dalam sumua. Sumua-sumua tuo nak baraia. Di jamaah ko nampak, dicaliak, rupo e, ado anak ketek di dalam. Diambiaklah dek saudagar ko tadi, jamaah ko nampak, kemudian dibaoklah ka istana. Yo ndak? Ah, kemudian lah tibo di istana, jamaah ko nampak, ah, diambiaklah Yusuf ko dek, yaitunyo Kitfir Aziz, seorang rajo di Mesir. Sudah tu baliak. Gadang tinggalah Yusuf sinan. Nah, Kitfir Aziz ko laki dek Zulekha. Lah sakian puluah tahunnyo babaua jo Zulekha ko, indak ado baranak ciek pun jo. Apo? Bini mandua inyo. Kalau nan padusi mandua lah. Ha, kalau nan laki-laki, mandua lah. Samo mandua kaduo, eh. Anak duo baranak, lah sakian puluah tahun namo tu. Di cinen bana, rindu bana awak ndak baranak, anak ndak ado. Ah, tibolah urang maagiah anak ngenek. Ah, tantu basadiolah nyo baduo untuak manggadang Yusuf. Rupo e jamaah ghurafa, tinggalah nyo di istana tu, di karajaan tu. Yusuf ko batambah gadang, baranjak dewasa, batambah gadang, batambah rancak. Batambah ganteng bahaso kini e, batambah rancak, batambah rancak e. Sahinggo jamaah ghurafa, tagilo-gilolah Zulekha mancaliak karancakan Yusuf. Paniang induak angkek e, tu Zulekha. Tu karancakan Yusuf. Sudah tu jamaah ghurafa, dek lah tagilo-gilo, mah terjadilah perbuatan yang indak. Ha, dek induak ko tadi, dek ndak tahan. Indak. Akhirnyo jamaah ghurafa, dek karano itu tu kadapekan. Awak sagan ko dek di dalam lingkaran istana ko, ha, dituduahlah Yusuf nan mamulai. Akhirnyo jamaah ghurafa, diimbaulah Yusuf, disidang Yusuf ko. Sudah tu, lah tapojok Yusuf ko. Inyo kanai tuduah, inyo nan mamulai, ingin babuek nan indak jo Zulekha. Padahal Zulekha ko lah nan mainte-inte Yusuf. Inyo nan masuak ka dalam kamar. Ah, sudah tu jamaah ghurafa, sia nan manolong Yusuf, yaitunyo seorang anak ketek nan sadang babuai di tampek tidur. Nan alun ukuran pandai mangecek. Ah, kecek anak, jikalau ado baju Yusuf cabiak di balakang, barati Zulekha nan mamulai, Yusuf nan maindak. Jikalau ado cabiak baju Yusuf ko di muko, barati Yusuf nan mamulai, Zulekha nan manarimo. Nah, dicaliak fakta dek Khidir Aziz ko jamaah ghurafa, ruponyo baju Yusuf ko cabiak di balakang. Di katiko Yusuf ko lari maindahan Zulekha, dipaciklah baju Yusuf ko, cabiaklah baju Yusuf. Di akhirnyo baliak, buncah kaba ko. Sapandai-pandai manduan baun, yo ndak? Ha, buncah kaba ko. Tibo kalua kampuang, kalua istana. Bundaklah induak-induak banyak. Ha, kecek induak-induak banyak ko, ha, tu mah mode si Zulekha. Anak awak, anak awak, awak tukang gadang, amuah paniang awak ka anak awak tu, kecek induak-induak ko. Lah tiok muncuang, tiok suruik, itu je kecek induak ko, yo. Ha, nan manyalah Zulekha, manyalah Zulekha tu. Yo bana ndak urang Zulekha tu doh, kecek induak banyak ko, eh. Kama pai ati tu, kama pai utak tu. Yo ndak? Awak anak ado ngenek, awak tukang gadangan, tu lah gadang tu awak mabuak ke, kecek urang induak banyak ko. Lah buncah sakampuang. Di jamaah ghurafa, dek tarangah Zulekha ko, angek-angek tarimo Zulekha ko mandanga, awak dipasalah urang jo, ah, diundanglah sagalo induak nan ado di kampuang. Tapi nan diundang dek Zulekha nan ponten 10 e sadonyo. Nan ponten 5,5 tu tingga. Nan rancak-rancak e diundang ka istana. Sudah tu jamaah ghurafa lah diundang ka istana, yo. Duduaklah sagalo induak nan rancak ponten 10 ko tadi di ateh meja. Di ateh meja ko lah disadioan ko dek Zulekha. Hanyo sadioan piriang ciek, pisau ciek, marapalam ciek. Itu marapalam. Atau buah kuini, ye, atau buah mangga. Nah, disadioan ciek. Di jamaah ghurafa, nan Yusuf ko banduan ko di dalam. Lah sudah, mangeceklah Zulekha. Eh, sagalo parampuan-parampuan nan ponten 10. Ha, yo ndak? Sangajo kalian urang nan rancak-rancak dalam nagari ambo cabuik, ambo ambiak, ambo undang ka istana ko. Sangajo kalian ambo undang untuak mamakan jamuan ambo. Adopun kini ko nan ado dimakan di muko kalian, ah, makanlah itu jamuan ambo. Ha, diambiaklah pisau ko. Dikubaklah buah kuini ko tadi, buah marapalam ko tadi, buah mangga ko tadi. Dalam dia mangubak elok, Zulekha batapuak, manyuruah Yusuf kalua. Indak, kalualah Yusuf dari kamar ka ruangan tampek partamuan ko tadi, dek mancaliak Yusuf gagah ndak tangguang gagah, ganteng ndak tangguang ganteng, jamaah ghurafa, sahinggo lupo parampuan ko tadi. Ah, lupo, eh. Indak, disangko kok marapalam, jadi ni sahinggo batunjuak lah bilang sajo. Ndak batunjuak doh, eh. Apo tunjuak dek ko, batunjuak dek ko. Abih tunjuak, eh. Takah tu karancakan Yusuf. Lalu ka manga kito lai. Tapukau dek induak banyak tu mancaliak tu, ah. Ayo ndak? Ndak sadar ya tangan ya. Nah, disariah ampu tunjuak ko lah ilang, wah. Disangko marapalam jo lai. Disangko kuini jo lai. Lah abih tunjuak, ma tunjuak den, ma tunjuak den. Tu ka rancak esok. Ah, di sinan jamaah Allah, ah, kecek Tuhan, nan ma nan rancak kalian jo umaik den, kecek Tuhan. Sadangkan Yusuf takah tu rancak, urang sakampuang jo tunjuak abih-abih dia mancaliak, wah, kan ado tunjuak abih tu dah. Takah tu kan rancak Yusuf, ha, kecek Tuhan. Lai tetap jo taat kapado aku. Ah, di sinan awak ndak ado jawek. Di situ awak ndak ado alasan. Ah, kato awak lai, "Ya Allah, farji'na, baliakan baliak kami, ya. Ambo yo bana taat lai, ya Allah. Parintah Engkau ambo laksanakan lai." Ah, kecek Tuhan, "La yarji'un." Indak jenis kembali. Nasi lah manjadi bubur. Aia lah tocoh ka aia. Nah, salasai tu. Sudah tu, tibo lo Tuhan ciek lai, mananyo ka suduik nan ciek lai. Sakalompok tu urang ko. "Wahai umat Muhammad, wahai umat Adam, baa kok ndak sumbayang kau di dunia dulu, baa kok ndak karajoan parintah-Ku," kecek Allah. Ah, kecek umaik ko alasannyo, "Baa ambo ka sumbayang, ya Allah? Baa mangko parintah Engkau bisa ambo laksanakan? Ambo ko sakik-sakik je di dunia." Ari Sanayan sakik paruik, ari Akek sakik kapalo. Ebo dek sakik, sakik manjang je. Ya ndak? Lah sudah sakik gigi, sakik paruik lo. Lah sudah sakik paruik, sakik kapalo lo. Ya ndak? Lah tibo abih sakik kapalo, asam urek lah tibo lo. Ya ndak? Pokok sagalo panyakik je, eboh dek panyakik je, kecek umaik banyak ko. Ah, kecek Tuhan, "Wahai umat Adam, wahai umat Muhammad, ma nan bahayo panyakik engkau dengan hamba Aku, Nabi Ayub alaihi salam?" Aduh, jadi Tuhan yang pambandingannyo. Nabi Ayub jamaah ghuraba bara tahun sakik, eh? Puluahan tahun nyo sakik. Sainggo dek kababayoan sakik jamaah ghuraba Ayub ko, ha, abih sagalo badan ko, ha, dek kada, abih sagalo dagiang ko dek kada, tu kababayoan panyakik Ayub. Bukan sekedar itu sajo yang mandarita Ayub, lah awak sakik bakudih, bakada, yo ndak, jamaah ghuraba? Urang kampuang, keluarga, indak lo peduli kapado Ayub. Urang rumah ndak amuah maabehan Ayub. Ah, sudah tu anak nan banyak, ndak amuah maabehan Ayub. Ah, urang kampuang pun lah sato lo, dek mancaliak kudis ko, ah, panyakik kada ko luar biaso, jamaah ghuraba, diusia lah nyo di kampuang. Jadi urang rumah bangih, ya ndak, anak ndak peduli, urang kampuang pun banci, diusia lah Nabi Ayub ko ka di lua kampuang tadi. Ah, cubo bayangkan jamaah ghuraba, takah tu bana. Kok sakik na awak, kan ado ka takah tu bana panyakik awak tu lai ndak? Takah tu panyakik nan diderita Ayub. Di akhirnyo, tinggalah Ayub ko di dalam gibo. Tinggalah Ayub ko di sebuah pondok, inyo sebatang kara. Ah, di sinanlah Ayub bermunajat kapado Allah. Ah, kecek Ayub, "Jikalau iko panyakik datang dari Engkau, ya Allah, ambo reda dan ikhlas. Tapi ciek nan ambo mintak kapado Engkau, ya Allah, tinggalkanlah hati dan lidah untuk selalu mengingat dan zikir kapado Engkau." Ah, tu babahayonyo Ayub. Tu luar biasonyo Ayub. Takah tu panyakik, ndak doh mamintak cegak ka Tuhan. Nyo surang nabi tu doa mustajab. Kok mamintak cegaknyo dek Tuhan, jamaah ghuraba, langsuang dicegaknyo dek Tuhan. Tapi nyo ndak mintak cegak doh. Nyo mintak, "Kalau yo iko panyakik datang dari Engkau, ambo reda. Cuma tinggallah hati jo lidah untuak zikir kapado Engkau." Kalau awak sakik kapalo, sanyak lah, ya Allah, ya Tuhan. Sakik bana, ya Allah, ya Tuhan. Ayo, takana Tuhan langsuang. Ka Jumaik ado, ka Jumaik, rancak pulang. Ah, ado sakali ka Jumaik ado tu. Akan di, ngawak-ngawak takah. Nah, jadi jamaah ghuraba, ndak ado alasan, takah tu panyakik Ayub, ah, luar biaso panyakik Ayub. Jadi kasudahannyo baa lai jamaah ghuraba? Tu Ayub lah tacampak, lah tabuang, urang kampuang mausia, anak ndak peduli, urang rumah ndak peduli. Harato nan banyak lah abih sajo ko. Ayub ko kayo jo dulu ko. Unto e banyak, yo ndak? Oh, sagalo, a namo ko, taranak banyak, lah abih tajua sagalo taranak ko dek maubek panyakik, panyakik ko dak cegak doh. Di panyakik ndak cegak, harato lah abih, tantu urang banci mancaliak awak lai. Ha, yo ndak, urang umah tantu ndak jan mancaliak awak lai. Awak lah bansaik mah. Urang kampuang lah jojok mancaliak. Ah, kasudahannyo jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, takah tu Ayub tadi ya, Nabi Ayub. Ah, kecek Tuhan, sadangkan Ayub takah tu mandarita sakik, yo ndak, lai tetap jo taat kapado-Ku. Sangan ma bana panyakik engkau. Ah, kecek Tuhan kapado kalompok umaik tadi. Ah, kecek awak lai, di sinan awak ndak ado alasan, ndak ado perbandingan, ndak ado alasan yang ka awak utarakan kapado Allah. Sudah carito baa lai, ya Allah, baru manyasa awak di sinan. Ya Allah, baliakan baliak. Farji'na, farji'na, ya Allah, baliakan baliak, ya Allah. Kabia, ambo iyo bana parintah Engkau ambo laksanakan. Ah, kecek Tuhan, la yarji'un, indak jenis kembali. Nasi lah manjadi bubur, aia lah tocoh ka ilia. Di jamaah bapak, sabalun sasa tumbuah, sabalun had kutikonyo tibo, sabalun aja sampai bilangan sudah, selagi hayat di kanduang badan, angok lai ado juo di badan, kesempatan hidup lai diagiah juo dek Tuhan, pagunoan sebaik mungkin untuk memperbanyak amal ibadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sagalo urang nan rancak-rancak, nan manyasa tu nanti rasailah dia. Sagalo urang kayo nan sibuk-sibuk tadi, nan indak talok mangarajoan parintah Allah tadi, rasailah nanti. Ha. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, babaliak, babaliak kapado pangajian. Ah, kaji wak tadi, hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu Allah. Kudarat si wujud am, kudarat Allah. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Ah, kecek kaji, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man arafa rabbahu faqad fasadal jasadu. Siapa yang mengenal akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Sia nan lah batua-batua mangana akan Rabbnyo, akan Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Kalau lah batua-batua wujud pangana awak kapado Allah, ndak tapandang dek awak sangka ko lai. A nan tapandang buruang samato-mato. Baa nan buruang samato-mato ko manggarik sangka dek karano buruang, manggarik kini ko sangka dek karano buruang. Artinyo apo? Manggarik sifat dek karano zat, manggarik Muhammad dek karano Allah. Kalau ndak manggarik buruang, ndak kan manggarik sangka. Kalau ndak manggarik zat, ndak kan manggarik sifat. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak kan manggarik urang nan manyambah. A, baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah. Di sahinggo jamaah bapak diagiah dalil kaji awak. Dalam kaji awak, hadis badalil kato bamisa kaji banasakak. A'yan kharajiyah, rumah caramin, sumangaik bayang-bayang caramin, a'yan sabitah caramin, wujud am bayang-bayang dalam caramin, wujud mubham urang nan bacaramin. Nah, di tubuah kito nan kasa ko, rumah caramin, sangka, bingkai. Nah, kemudian yang sumangaik nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar tadi, bayang-bayang caramin. Bisa dikatokan gaso di balakang camin tu. Yang a'yan sabitah, tubuah kito yang halus, tubuah kito yang batin, caramin tu bana. Yang si wujud am sifat Allah tadi, bayang-bayang dalam caramin. Wujud muhad zat Allah, urang nan bacaramin. Ah, kito ambiak ko dalil nasakah untuak manuduakan hakikat makrifat kapado Allah. Kito kan lai kadok tagak di muko camin, yo ndak? Angek-angek ambo. Kan lai kadok awak tagak di muko camin. Apobilo manggarik awak di lua, baa kiro-kiro bayang-bayang dalam caramin? Manggarik pulo. Di artinyo apo? Manggarik urang bacaramin, manggarik bayang-bayang dalam caramin, manggarik zat Allah, manggarik sifat Allah, manggarik Muhammad, manggarik Allah, manggarik Muhammad, manggarik rosi, manggarik nyawa, manggarik urang nan disambah, manggarik urang nan manyambah. Baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah. Di nan kasa ko tadi, ba, bingkai camin ko sato lah manggarik. Nan camin ko manggarik lo, eh? Ndak. Di kesimpulannyo apo? Pado hakikatnyo bana, nan berfungsi di dalam batang tubuah awak nan duo tadi. Ma nan duo? Sifat Allah dengan zat Allah. Manggarik zat Allah, manggarik sifat Allah, manggarik buruang, manggarik sangka, manggarik rosi, manggarik nyawa, manggarik urang nan disambah, manggarik urang nan manyambah. Baitu duduak kito di dalam hakikat. Baitu pandangan kito hendaknyo saban siang, saban malam, sadatiak jan lupo, satiok saat, satiok minik. Ha, yo ndak? Solatlah kamu di dalam solatmu, dan tetaplah kamu solat di luar solatmu. Di baa nan sumbayang dalam sumbayang, baa nan sumbayang dalam sumbayang, dan baa pulo sumbayang di lua sumbayang. Nah, tu nan ka kito duduakan. Baitu pandangan kito hendaknyo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manggarik zat, manggarik sifat. Manggarik Allah, manggarik Muhammad. Kaki dilangkahan, tangan diayunan, bajalan wak di rumah, kama juo wak bajalan, tabana dek wak tu, ah. Katiko kaki wak langkahan, tangan wak ayunan, jawa rompak, tabana dalam ati wak kuaso Allah, kudarat Allah, iradat Allah. Kan ndak ado wak tu lai, ndak? Ah, baitu pandangan kito hendaknyo di dalam hakikat kito. Mudah-mudahan jamaah kaum ibu bapak, katiko awak lah wujudkan pandangan kapado Allah, lah tampak dek awak kebesaran Allah, hilang kebesaran di dalam diri awak, berarti awak ndak baganggang, ndak bacarai wak jo Tuhan. Ah, tu nan dikecekan sumbayang wak di lua sumbayang, tetap juo wak zikir kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di jamaah kaum ibu bapak, kuari lah 12.30. Untuak kajian kito pado hari kini ko, kito cukuikan sampai di siko. Kok ado kato nan salah, talantuang ka naiak, mohon maaf lahir dan batin. Subhanakallahumma, benar datang daripado Allah, salah kelemahan ambo yang manyampaikan sebagai manusia. Akhir kalam banyak maaf. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.